הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת מגילה דף כ"ד. יעצט האבן מיר נאך צוויי שורות אונטן, דף כ"ג עמוד ב' די משנה, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אונז זעמיר אריינגעפארן פון הלכות מגילה צו הלכות קריאת התורה יעדע וואך שבת. אדער מאנטאג דאנערשטאג האבן מיר אין די משנה, זאגט די הייליגע משנה, הקורא בתורה, ווען א מענטש ליינט די תורה, איז לא יפחות משלושה פסוקים, דאס טייטש דו קענסט נישט געבן עליה ווייניגער ווי דריי פסוקים, נאך א זאך, עס פלעגט זיין, די צייטן פון די חזל פלעגט זיין א מתורגמן, א מתורגמן מיינט א דאלמעטשער, איינער, מענטש קען נישט קיין לשון קודש, פלעגט איינער שטיין אויפן בימה און איבערטייטשן, איבערטייטשן די פסוקים, וידבר ה' אל משה לאמר. ומעליל השם אל משה למימר. איז ולא יקרא למתורגמן יותר מפסוק אחד, זאג נישט מער ווי איין פסוק כדי דער מתורגמן זאל נישט פארמישט ווערן, אז דו וועסט זאגן אפאר פסוקים וועט ער נישט קענען איבערטייטשן. זאגט די הייליגע משנה ווייטער דף כ"ד, ובנביא, בשעת מען ליינט די הפטורה, יא איינע פון די ספרים פון נביאים, מעג דער בעל קורא פארזאגן פאר די מתורגמן שלושה, ווייל זאגט רש"י, ס'גייט מיך נישט אן אז ער וועט זיך טועה זיין, ווייל וויבאלד מ'לערנט דאך נישט ארויס קיין הלכות פון נביא, ס'איז מוסר, נו, וועט ער זיך טועה זיין, דלא נפקא מיניה הוראה זאגט רש"י, ס'קומט נישט ארויס קיין הוראה. ווייטער, וואס טוט זיך, לאמיר אריינגיין אין הלכות הפטורה, היו, ס'איז געווען א צייט וואס די יוונים, די שלעכטע יוונים, די גוים האבן נישט געלאזט מער לערנען קיין תורה, מ'האט נישט געקענט ליינען די תורה. די חכמים האבן דאס מתקן געווען אז מ'זאל, מ'זאל, ס'קומט שבת, מ'קען נישט ליינען קיין תורה, מ'קען קומען אין שול, מ'קען נישט ליינען קיין תורה, אבער מ'זאל ליינען עפעס א שטיקל פון נביא, עפעס, עפעס האט צוטון מיט די סדרה, אז מ'זאל געדענקען עפעס פון די, מ'זאל נישט פארגעסן ווערן. שפעטער ווען די גזירה איז בטל געווארן, איז שוין געבליבן אויכעט די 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 מנהג פון די חכמים פון ליינען הפטורה. איז היו שלשתן שלש פרשיות, וואס טוט זיך אז די דריי פסוקים פון נביא איז דריי עקסטערע פרשיות, קורין אחד אחד, דעמאלטס דארף מען יא פארזאגן פאר די מתורגמן איינס אויף אמאל, ווייל ס'איז דאך עקסטערע פרשיות, עקסטערע פרשיות קענען זיך אינגאנצן פארמישן, על כל פנים ווען ס'איז איין פרשה מעג מען פאר די נביא זאגן דריי פסוקים. מדלגין בנביא, נאך א הלכה, מ'מעג אויסלאזן פון איין פרשה צום צווייטן פרשה, ואין מדלגין בתורה, ווייל זאגט רש"י שהשומע את הקופץ ממקום למקום, אין לבו מיושב לשמוע, ער קען נישט מיטהאלטן, מ'פארמישט זיך. ועד כמה הוא מדלג, ביז ווי קען מען אויסלאזן אין די הפטורה, עד כדי שלא יפסיק המתורגמן, דאס טייטש, דו זאגסט א פסוק, און ווילאנג דער מתורגמן זאגט עס איבער פאר די עולם דרייסטו, קען נישט אויפהאלטן די עולם, קען נישט מאכן טירחא דציבורא, דו קענסט שנעל אויף טאנצען צו א פרישע פלאץ, מ'וועט פארשטיין אביסל די משנה בעסער אין די גמרא, איז הני שלשה פסוקים כנגד מי, וואס עפעס דארף א מענטש יא עולה זיין כאטשיג דריי פסוקים, אמר רב אסי כנגד תורה נביאים כתובים. אויבן האבן מיר אויך געהאט אזא קשיא, וואס דארף זיין דריי עליות מאנטאג און דאנערשטאג? מ'האט געהאט אפאר תירוצים, אלץ תורה נביאים כתובים, אדער כהן לוי ישראל, דא זעט אויס נישט שייך כהן לוי ישראל ווייל עס איז נישט מיט מענטשן, עס איז אין פסוקים. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער ולא יקרא למתורגמן יותר מפסוק אחד בנביא, און וואס איז פשט? וואס די דריי, ווי קען זיין דריי פסוקים דריי פרשיות? למשל אין ישעיה, כה כה אמר ה' חינם נמכרתם, חינם נמכרתם די גאנצע פסוק, און נאכדעם די צווייטע פסוק כה אמר ה' אלקים במצרים ירד המים בראשונה, ועתה מה לי פה נאום ה', איז דאס דארף מען יא זאגן עקסטער פסוק פסוק, און די מתורגמן דארף טייטשן פסוק פסוק, נישט אפאר פסוקים אויף אמאל. און נאכדעם איז געשטאנען אז אין נביא, אין די נביא אין הפטורה קען מען איבערהיפן, קען מען אויסלאזן, אבער אבער ביי תורה נישט. איז ורמינהי, שטייט דאך בפירוש אין משנה מסכת יומא, אז ווען דער כהן ליינט אין די קורא אחרי מות, און נאכדעם ליינט ער די פרשה פון אך בעשור, נו, והא קא מדלג, ער ליינט קודם די עבודת יום כיפורים פון אחרי מות, און ער לויפט צו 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 אך בעשור, דארט שטייט אז מען טאר נישט טון קיין מלאכה יום כיפור. אמר אביי, נישט קיין סתירה, לא קשיא. דאס וואס די משנה זאגט דא אין אונזער משנה אז מען טאר נישט מדלג זיין בתורה, כגון אז ער מדלג הרבה, בכדי שיפסיק התורגמן. יא. וכאן אין יענע משנה איז נאר ממש אביסל בכדי שלא יפסיק המתורגמן. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט. דו זאגסט דאך דא אין די משנה שלמה אז נביא מעג מען נאר אויף אזא אופן טון. איז דאך משמע, נו פרעגט די גמרא והא עלה קתני, משה דוד דו זאגסט דאך אויף דעם אליינס אז מדלגין בנביא ואין מדלגין בתורה ועד כמה מדלג בנביא עד כדי שלא יפסיק התורגמן איז דאך געדרינגען מכלל דבתורה כלל כלל לא. אלא אמר אביי לא קשיא, מסכת יומא רעדט מען בענין אחד. דאס טייטש סיי די פרשה פון אחרי מות און נאכדעם האסטו ואך בעשור, איז אלץ איין ענין, ווערן מענטשן נישט מבולבל, ווערן מענטשן נישט מבולבל ווען דו ווען דו ביסט מדלג, אזוי ווי אונז זענען מדלג אין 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 ביי תענית ציבור, מען געבט א מיש ויחל, מען געבט א מיש, מען ליינט קודם ויחל נאכדעם געבט מען א, מען איז מדלג, ס'איז איין ענין, מענטשן ווערט נישט צוטומלט פון דעם. כאן, דאס וואס שטייט אין די משנה אז מען טאר נישט מדלג זיין, דאס איז בשתי ענינות. פרעגט די והתניא בניחותא, זאגט רש"י והתניא בניחותא, רוב מאל ווי שטייט והתניא מיינט א קשיא, והתניא, יעצט האמיר דאך געלערנט א ברייתא, והתניא בניחותא, מדלגין בתורה בענין אחד, אה, שטייט דאך קלאר נחמן נתן אז מען מעג יא מדלג זיין בתורה אין איין ענין, ובנביא מעג מען מדלג זיין בשני אפילו בשני ענינים, כאן וכאן איז אויך נאר בכדי שלא יפסיק המתורגמן, טאר נישט אויפהאלטן די עולם, ווילאנג מי שברך, מי שברך. מי שברך, מי שברך אליינס איז א טירחא דציבורא, אבער בשעת מ'איז מתרגם. תניא, אידך אין מדלגין מנביא לנביא. אה, פון נביא צו א נביא, אפילו דו מעגסט מדלג זיין, איז עס אין איין, לאמיר זאגן ישעיה, קענסט געבן א מיש צו א צווייטע נבואה פון ישעיה. אבער פון ישעיה צו ירמיהו צו יחזקאל. און בתרי עשר ובנביא של שנים עשר מדלג, וואס אלס אז ס'איז ווי איין זאך. ובלבד שלא ילעוג מסוף הספר לתחילתו. גיי נישט צוריק צוועגס. מ'הייבט אן א פרישע משנה ווער ס'וויל מיטהאלטן המפטיר בנביא המפטיר בנביא איז אינטערעסאנט פשטות וואס טייטש המפטיר בנביא? מרדכי וואס טייטש? דער וואס גייט עולה זיין יעצט מפטיר? קען נישט זיין ווייל דו ווייסט הוא פורס על שמע פורס על שמע מאכט מען דאך פריער סאו רש"י זאגט המפטיר בנביא דער וואס איז מי שרגיל להפטיר לאמיר זאגן ס'איז דא איינער וואס מ'ווייסט אז ער איז אלץ עולה מפטיר איז קענסטו אים שוין געבן פאראויס א פורס על שמע איז דאך פריער, ס'איז דאך ביי שחרית, אז ס'קומען אריין מענטשן וואס האבן נאכנישט געדאווענט מיט מנין, מפטיר בנביא געבן אויך דעם כיבוד פון פורס על שמע, און אויך ער זאל צוגיין והוא עובר לפני התיבה, ער זאל צוגיין צו הויך שמונה עשרה, און אויב איז ער א כהן זאל ער אויך דוכענען, אבער אויב איז ער א קטן, איז געב עס פאר זיין טאטע אדער פאר זיין רבי, אביו או רבו עוברים על ידו, אזוי ווי במקומו, אנשטאטס אים. די גמרא וועט שוין פרעגן וואס די טעם פון דעם איז. קטן. קורא בתורה. א קטן קען ליינען תורה און ער קען זיין א מתרגם, אבל אינו פורס על שמע ואינו עובר על לפני התיבה, ווייל ווילאנג דו ביסט נישט מחויב קענסטו נישט יוצא זיין אנדערע. ואינו נושא את כפיו, אויב ביסט א כהן קענסטו נישט דוכענען. תוס' פרעגט דאך אז עס שטייט דאך דא בפירוש סוף פרק לולב הגזול קטן היודע לישא את כפיו חולקין לו תרומה בגורן אפילו קטן בגדול אם כהנים גדולים אם כהנים גדולים אז מען זעט דאך דא אין בית מדרש אסאך מאל אברהם משה קומט מיט זיינע קינדער אויך דוכענען אליינס קענען זיי נישט דוכענען אבער להתחנך מעגן זיי צוזאמען מיטגיין דוכענען ואינו נושא את כפיו, פוחח, וואס טייטש פוחח? פוחח, רש"י זאגט פוחח, צוויי פשטים, אדער ער בארפעסדיג, אדער צוריסענע קליידער, פורס את שמע ער מעג צוגיין צום עמוד, ווייל ער איז דאך מחויב בברכה ומתרגם, אבל אינו קורא בתורה, ס'איז נישט קיין כבוד התורה, ואינו עובר לפני התיבה, ואינו נושא את כפיו, סומא א בלינדער מענטש אויף ביידע אויגן פורס את שמע, ער קען צוגיין צום עמוד ומתרגם, רבי יהודה אומר כל שלא ראה מאורות מימיו, אויב איז ער בלינד פון געבוירן, אינו פורס על שמע, וויאזוי קענסטו זאגן יוצר המאורות, האסט דאך קיינמאל נישט געזען קיין מאורות. איז לאמיר צונעמען צונעמען קודם די משנה, פארוואס האבן די חכמים מתקן געווען אז דער וואס איז עולה מפטיר, ער באקומט די אלע כיבודים, פורס על שמע, איז רב פפא אמר משום כבוד. פשוט, מ'וויל אים מפייס זיין, זאגט רש"י, הואיל וממציא עצמו לדבר שאינו כבודו, תיקנו לו. הפטורה איז נישט אזא מכובד'יגע זאך. הא? נישט אזא מכובד'יגע, איז געבט מען אים שוין מוסף אויכעט. רבה בר שימי אמר משום דאתי לאנצויי. ער גייט זיך קומען קריגן, זאגט רש"י, הדבר בא לידי מחלוקת. ער וועט זאגן אני מפטיר ואתה תעבור לפני התיבה? כ'פארשטיי נישט. דו קומסט דא, דו קומסט דאווענען פאר די עמוד? געסט מיר, געסט מיר א ביינדל? געסט מיר מפטיר? דו האסט, עס גייט שוין צו, פרעגט די גמרא, מאי בינייהו, וואס קען ארויסקומען א נפקא מינה צווישן זיי להלכה? איכא בינייהו דעבד חינם, זאגט רש"י הבא לפני, לעבור לפני התיבה, אינו נוטל שכר. אז וואס? דהכא אנצויי ליכא משום כבוד איכא. אה, ער וויל באקומען געלט? פארשטיי נישט. מ'פלעגט געבן געלט פאר דאווענען פאר די עמוד. א חזן באקומט געלט, לייגט אראפ א שיינע א שיין ממקומך. סאו מיר געסטו הפטורה, און דו ביסט עולה צום ביסט עולה פאר געלט. סאו אויב קומט עס בחינם, איז ווייטער כבוד איכא. פרעגט אבער די גמרא תנן ואם היה קטן, אויב איז צוגעגאנגען צו הפטורה א קטן, אביו או רבו עוברין על ידו, געב איך עס פאר די טאטע פאר די רבי, איז אי אמרת משום לנצויי מ'וועט קומען זיך קריגען, קטן בר נצויי, קען מען זיך. ס'שטימט דאך נישט, נו אלא מאי משום כבוד, פרעגט די גמרא, קטן בר כבוד, אלא מוזטו זאגן אז וואס איכא כבוד אביו וכבוד רבו, נו די זעלבע זאך איכא ניצוי אביו וניצוי רבו, די טאטע וועט קריגן ער וועט זיך אויך קריגן פאר אים, על כל פנים זאגט אדער אלס כבוד אדער אלס קריגן, מען געבט מוסף פאר דעם בעל שחרית, פאר דעם בעל מפטיר. פוחח קען נישט ליינען בתורה, בעא מיניה עולא בר רב מאביי. וואס טוט זיך א קטן א פוחח? אדער דו לערנסט פשט קטן מיט בארפעסדיגע פיס, אדער לאמיר זאגן צוגעריסענע קליידער, מהו שיקרא בתורה צו די איסור אין די משנה גייט נאר אן ביי א גדול. אמר ליה ותיבעי לך, קענסט מיר דאך פרעגן צו א קטן מעג ליינען נאקעט אינגאנצן ערום, וואס פרעגסטו נישט אויף וואס פרעגסטו אויף פוחח? ערום מאי טעמא לא פארוואס האסטו נישט קיין שאלה אויף ערום משום כבוד ציבור? זהו הכי נמי משום כבוד ציבור. דו קענסט קומסט מיט צוריסענע קליידער קומסט אן שיך. ס'איז געשטאנען אין די משנה א מחלוקת רבי יהודה זאגט כל שלא ראה מאורות מימיו אינו פורס את שמע. איז תניא האט מען געלערנט א ברייתא אמרו לו לרבי יהודה די חכמים זאגן פאר רבי יהודה זעסט דאך הרבה צפו לדרוש במרכבה זיי האבן זוכה געווען צו צו משיג זיין וואס טוט זיך אויבן אין הימל אין די אלע עולמות עליונים ולא ראו אותם מימיהם ס'איז נישט קיין זאך וואס וואס מען קען זען און אן זען האבן זיי עס פארשטאנען איז פארוואס קען ער נישט פארוואס זאל א בלינדער מענטש נישט קענען דאנקען ברוך אתה השם יוצר המאורות משיג זיין אז ס'דא א זאך ווי מאורות און ס'מאכט לעכטיג פאר מענטשן. נו, ורבי יהודה, פארוואס האלט ער אנדערש טאקע? התם, באבנתא דליבא תליא מילתא, מעשה מרכבה האט דאך נאר צוטון מיט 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 די מח, נו, וקא מכוון וידע, האט ער עס פארשטאנען אן זעהן. הכא ווען ס'קומט צו יוצר המאורות, די גאנצע מאורות די אייבערשטער געמאכט פאר פאר הנאה, א מענטש זאל הנאה האבן, נו ולית ליה, אז אז דו קומסט פון געבוירן ביסטו א בלינדע מענטש, האסטו נישט קיין הנאה פון די מאורות, קענסטו נישט מאכן א ברכה. ורבנן, און די רבנן האלטן אויכעט אית ליה הנאה. וויאזוי קען זיין א בלינדער מענטש האט הנאה? נחמן נתן? וויאזוי קען א בלינדער מענטש וואס זעט נישט האט אויך הנאה פון די ליכטיגקייטן? נו, ווייס נישט. קוק אריין די גמרא, אזוי ווי כרבי יוסי. דתניא, אמר רבי יוסי כל ימי הייתי מצטער על מקרא זה. כ'האב נישט פארשטאנען קיינמאל די פסוק. אין די תוכחה, והייתי ממשש בצהריים, דו וועסט סטאפן אינמיטן טאג, וועסט זיך נישט קענען א עצה געבן, כאשר ימשש העיוור באפלה, אזוי ווי א בלינדער מענטש אין די אין די פינסטערניש קען ער נישט גיין, וואס א חילוק פאר פאר א בלינדער מענטש פינסטער צו לעכטיג? דו שעלסט, דו זאגסט אז מ'וועט נישט האלטן די תורה, וועסט דיך נישט קענען א עצה געבן, דו זיין וועסט ווערן אינגאנצן צוטומלט, אזוי ווי א בלינדער מענטש טאפט אין די פינסטער. וואס קענסטו זאגן א בלינדער מענטש טאפט אין די ליכט, ער איז דאך בלינד. וכי מה אכפת ליה לעיוור בין אפילה לאורה עד שבא מעשה לידי, ביז כ'האב געזעהן די אייבערשטער האט מיר געהאלפן פעם אחת הייתי מהלך באישון לילה באפילה. כ'בין געגאנגען אמאל ביינאכט וראיתי סומא שמהלך בדרך ואבוקה בידו, כ'האב געזעהן א בלינדער מענטש וואקט מיט א פאקל, פרעג איך אים, בני אבוקה זו למה לך, וואס דארפסטו די פאקל? ביסט דאך בלינד. אמר לי מורא'דיג כל זמן שאבוקה בידי, אז איך האב א פאקל בני אדם רואין אותי, מענטשן זעען מיך ומצילין אותי מן הפחתים, מ'ראטעוועט מיך פון די גריבער, און פון הקוצים און פון די דערנער און ברקנים. אה, יעצט פארשטיי איך שוין די פסוק, כאשר ימשש העיוור באפילה, קומט אויס דער בלינדער מענטש בייטאג איז דאך נאך אויך מסודר, פארוואס? ווייל אנדערע מענטשן קענען אים העלפן וואקן. סאו קומט אויס די חכמים האלטן אז א בלינדער מענטש קען צוגיין צום עמוד זאגן ברוך אתה השם יוצר המאורות, ווייל ער האט אויך הנאה, ווייל א צווייטער קען אים העלפן. זאגט די הייליגע משנה כהן שיש בידיו מומין, א כהן וואס האט גרויסע באבלס אויף די פינגערס, לא ישא את כפיו, זאל ער נישט דוכענען ווייל מענטשן וועלן קוקן, מענטשן וועלן קוקן אויף זיינע פינגערס, שטייט אז די גמרא זאגט אין מסכת חגיגה אז מען זאל נישט קוקן, מען זאל נישט קוקן אויף. קוק אריין אין רש"י, לפי שהעם מסתכלין בו, האסט רש"י אויבן? שמאלע שורות? אמרו מסכת חגיגה המסתכל בכהנים בשעה שנושאים את כפיהם, עיניו בוקעות. איינער קוקט. אויף די אויף די כהנים ווען זיי דוכענען, ווערט אים די אויגן ווערט בלינד, דעם טאר נישט לפי שהשכינה שורה על ידיהן, די אייבערשטער איז דארט, איז בשעת'ן דוכענען דארף מען צומאכן די אויגן, ווי מוהרא"ש שרייבט מען זאל זיך אזוי איינבייגן אביסל דעם קאפ, אזוי ווי אזוי ווי בענטש מיך, שטייט אזוי מיט דרך ארץ, איז אויב וועסטו ארויפשטעלן א א אינטערעסאנטע כהן מיט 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 מומין, און די מענטשן זיך נישט קענען איינהאלטן, די מענטשן וועלן קוקן. רבי יהודה אומר אף מי שהיו ידיו צבועות סטיס, א מענטש האט, ער שרייבט און די הענט איז אים רויט, איך ווייס, לא ישא את כפיו, מפני שהעם מסתכלים בו, מענטשן פארוואונדערן זיך אויף אים. איז זאגט די הייליגע גמרא תנא אונז האבן געלערנט א ברייתא, מומין שאמרו דאס די חכמים זאגן אז מען זאל נישט דוכענען, דאס וואס די חכמים זאגן אז מען זאל נישט דוכענען ווען מען האט מומין אויף די הענט, דאס איז בפניו, ידיו ורגליו. איינער הערט מיך אויס? בפניו, נחמן נתן ביסט דא? אז וואס? כ'הער נישט? אז אויב האט ער א ווארצל אויפן פנים אדער אויף די פיס, אמר רבי יהושע בן לוי ידיו בוהקניות, אויב האט ער פלעקן אויף די הענט, לא ישא את כפיו, תניא נמי הכי ידיו בוהקניות, לא ישא את כפיו, עקומות, האט לאמיר זאגן איינגעבויגענע הענט, עקושות, אדער ס'גייט זייטיג, לא ישא את כפיו, זאל ער נישט, פארציילט די גמרא, אמר רב אסי, א כהן וואס איז חיפני, זאגט רש"י כהן שהוא מאנשי חיפה, אדער וביישני, ער קומט פון בית שאן, לא ישא. לא ישא את כפיו, זאגט רש"י מגמגמין בלשונם הן, זיי רעדן נישט קלאר, ער זאגט נישט ארויס די ווארט גוט, נישט ער סטאדערט, איך וועל שוין זען, תניא נמי הכי אין מורידין לפני התיבה, לא אנשי בית שאן ולא אנשי בית חיפה ולא אנשי טבעונין, ווייל זיי זאגן אנשטאטס א אלף זאגן זיי א עין, און אנשטאטס א עין זאגן זיי א אלף. סאו קומט אויס זאגט רש"י ואם היו עושין ברכת כהנים היו אומרים יאר השם יאיר די אייבערשטער זאל לעכטיג מאכן ער זאגט עס מיט א עין איז א לשון קללה. אזוי האבן זיי גערעדט. פארציילט די גמרא אמר ליה רב חייא לרב אשי בר אבא אלמלי אתה לוי, רב חייא זאגט פאר רב שמעון, ווען דו וואלסט ווען געווען א לוי וואלסטו געווען פסול פון שטיין אויפן דוכן און צו זינגען, משום דעבי קולך האסט א דיקע קול, האסט נישט קיין שיינע קול. זאגט רש"י ווייל ס'שטייט דאך אין מסכת חולין, הלוויים נפסלין בקול, זיי דארפן האבן א שיינע קול, אתא אמר ליה לאבוה, איז רבי שמעון געגאנגען פארציילן פאר זיין טאטע רבי וואס רב חייא זאגט אים, אמר ליה זיל לימא ליה גיי זאג אים אז כשאתה מגיע, כשאתה מגיע, ווען דו קומסט אן צו די פסוק וחכיתי לה' לא נמצאת מחרף ומגדף, ער האט נישט געקענט ארויסזאגן א ח' אזוי גוט. האסט אמאל געהערט די חתן מיט די כלה? די חתן מיט די כלה, ס'דא מענטשן וואס קענען נישט זאגן די מזל טוב פאר די חתן און פאר די כלה און פאר די פאר די דא מענטשן זאגן נישט קיין ח'? וואס זענען מענטשן ווי ווי? הא? די גוים קענען נישט זאגן קיין ח'? פארקערט, די רוסישע זאגן נאר א ח', מנחתן, און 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 אלעס איז א ח' ביי זיי. פארקערט. מנחתן. וואס? אבער דא, ס'שטייט וחכיתי לה'. איך ווארט, איך האף צום אייבערשטן. חס ושלום דו זאגסט והכיתי לה', איך וועל שלאגן דעם אייבערשטן. איז, איך קען באשטיין טאקע צו הערן פון ענק. איך נישט געוואלט דא טשעפענען איינער דעם צווייטן, וואס טאקע? ער האט אים געזאגט אז דו וואלסט נישט געקענט דוכענען. גיי זאג אים צוריק אז ער קען נישט זאגן די פסוק. נו נו נו, לאמיר הערן עפעס א. האב זיך נישט געוואלט טשעפענען, האב זיך געוואלט טשעפענען חנן. נו, שלמה, וועסט מיר ברענגען עפעס, וועסט נאכקוקן? זעץ זיך אריין אין א אין א בית מדרש ס'איז דא מפרשי הש"ס און קוק נאך. משה שמואל, גיי זאג אים צוריק אז ער קען נישט זאגן די פסוק וחכיתי לה' לא נמצאת מחרף ומגדף. קען נישט? זיל אימא ליה. חנן זאגט אז ער האט נישט געמיינט צו זאגן אזוי ווי גיי זאג אים צוריק אזוי ווי. יא אבער ער האט זיך נישט געטשעפעט. אז אויב איינער האט א מום, איך זאג פאר מיין זון אז דו ביסט א געלונגטער, דו קענסט נישט טון די עבודה אין בית המקדש, וואס? דו דארפסט עסן מיט די רעכטע הענט, דו דארפסט, מען קען נישט מאכן מיט די לינקע הענט קבלת הדם. ביסט א בכור, דו גייסט דארפן, און געטשעפעט? יעדע זאך איז טשעפענען, מ'טאר שוין גארנישט זאגן פאר א מענטש היינט. וואס האסטו מיך געטשעפעט? האסט מיך געפרעגט א שאלה, יא טשעפע מיך נישט. וואס קוקסטו אויף מיך, טשעפעסט מיך? איך זאג דיר, דיין קול איז דיק, דו גייסט נישט קענען זינגען אין בית המקדש, וואס? אה, אה. ער איז דאך אפילו נישט געווען קיין לוי. הום? לאמיר גיין ווייטער, אמר רב הונא, הזבלגן, איינער וואס די אויגן רינט אים א גאנצע צייט, לא ישא את כפיו, מענטשן קוקן, ס'איז אינטערעסאנט, ס'רינט אים א גאנצע צייט וואסער פון די אויגן. פרעגט די גמרא אויב דו זעסט דאך אז ס'איז געווען והא ההוא דהוה בשבותיה דרב הונא, ס'איז געווען איינער וואס איז געוואוינט לעבן רב הונא והוה פריס ידיה, ער האט אויך געזאגט ס'האט אים געטראפט וואסער פון די אויגן, זאגט די גמרא ההוא דש בעירו הוה, מ'האט אים שוין געקענט, געווענליך א פרישע מענטש קומט אריין אין בית מדרש יעדער קוקט אויף אים, מ'דרייט זיך אויס אויף אים, איינער וואס כ'זע דיך דאך יעדן טאג דא, וואס האב איך צו קוקן? מ'קוקט, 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 יא, מ'קוקט. תניא נמי הכי הזבלגן לא ישא את כפיו ואם היה דש בעירו מותר. אמר רבי יוחנן, סומא באחת מעיניו אפילו איינער איז בלינד נאר אויף איין אויג לא ישא את כפיו. פרעגט די גמרא, ס'איז דאך געווען איינער אין די געגנט פון רבי יוחנן, והא ההוא דהוה בשבותיה דרבי יוחנן הוה פריס ידיה האט יא געדוכנט, ההוא דש בעירו, איך האב נישט מורא מענטשן זאלן קוקן. תניא נמי הכי, סומא באחת מעיניו לא ישא את כפיו ואם היה דש בעירו. מותר. און וואס טוט זיך אז די הענט איז שמוציג? רבי יהודה זאגט אם מי שהיו לו ידיו צבועות לא ישא את כפיו, תנא אם רוב אנשי העיר מלאכתם בכך, אויב די גאנצע שטעטל זיי זענען פעינטערס, פארבערס, מעלערס, איז מותר ווייל מענטשן גייען נישט קוקן אויף דעם, די עיקר איז אז מען זאל נישט קומען זיך מסיח דעת זיין. אויף וואס? אויך מ'גייט. ניין, בשעת'ן דוכענען טוט מען דאך אויס די שיך. זאגט די הייליגע משנה האומר איני עובר לפני התיבה, הער הער א מעשה, משה דוד קוק אריין די משנה אונטן, האומר א מענטש זאגט איך גיי נישט צו צום עמוד נאר אז איך קען זיך אנטון א שיינע בלויע בעקיטשע, נאר בצבועין, נאר מיט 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 איז אף בלבנים לא יעבור, וואס הייסט? איז. מיר זעהן די גמרא, די גמרא זאגן וואס די פראבלעם איז, א מענטש זאגט איך גיי צו צום עמוד בסנדל איני עובר, מיט סנדל גיי איך נישט צו, איז אף יחף לא יעבור, זעהן די גמרא וואס די טעם איז. העושה תפילתו, אויב איינער מאכט זיינע תפילין של ראש, עגולה רינדעכיג, נישט עקעדיג, אזוי ווי א, אזוי ווי א, זאגט רש"י, עגולה כביצה וכאגוז, איז א סכנה. ווייל ס'קען געשען ס'וועט אריינגיין אין קאפ אין ואין בה מצוה, ווייל ס'מוז זיין מרובעות. הא? ס'איז א סכנה ואין בו מצוה. כ'הער נישט? כ'הער נישט? ניין, לאמיר זאגן ווען ער וועט דורכגיין אין א אין א שמאלע פלאץ און געבן אזא גיי, ס'וועט אים אריינגיין אין קאפ, ס'קען זיך אריין. וואס? תוס' האט א אנדערע פשט, דאס איז פשט? שלמה. אז סכנה ואין בה מצוה, אז בשעת א סכנה איז דאך געווענליך א מצוה דיך מגין, אבער די תפילין איז דאך נישט קיין מצוה, ס'איז דאך נישט, ס'איז דאך פסול, עט עס נישט, עט עס, דאס זאגט תוספות. פירש רבינו תם בשעת הסכנה יכול להסתכן בהן, ולא תגין עליו המצוה אזוי ווי מ'גייט מסכת שבת, אלישע בעל כנפיים האט אים די מצוה מגין געווען, ס'איז נישט קיין מצוה. נותנן על מצחו, איינער לייגט תפילין אויף די שטערן, אדער על פס ידו, איז והיה לאות על ידך, ער בינדט ארויף תפילין דא. דאס איז שוין מינות, ווייל די מינים, זיי דרש'ענען די תורה לויט זייערס אייגענע שכל, זאגט רש"י שמבזין מדרש חכמים, והולכין אחרי משמע כמשמעותן, בין עיניך ממש, ועל ידך ממש. ציפן זהב, איינער מאכט זיך גאלדענע בתים, אדער נותנן על בית אונקלי שלו, אדער ער לייגט לאמיר זאגן אויף די, וויל זיך נישט ארויפציען עפעס, ס'פאסט נישט זיך צו עפענען די ערמל, הרי זה דרך חיצונים, עס איז אויכעט מענטשן וואס זיי גייען, זאגט רש"י בני אדם ההולכים אחרי דעתם חוץ מדעת חכמים. שטייט דאך לך לאות ולא לאחרים לאות. ציפון זהב זאגט רש"י אויך למען תהיה תורת השם בפיך וואס דארף זיין מבהמה טהורה. איז וואס די פשט אז א מענטש וואס ער וויל צוגיין נאר מיט בלויע קליידער קען ער נישט צוגיין מיט מאי טעמא חיישינן שמא מינות נזרקה בו. זאגט רש"י די מינים די עובדי עבודה זרה זענען מקפידים בכך אזא סארט קלייד מיט אזא סארט בעקיטשע מיט אזא סארט העושה תפילתו עגולת קנה ואין לכאורה האב איך א ראיה תפילין מרובעות הלכה למשה מסיני תפילין אז דארף זיין קיוביק פירעקעדיג ואמר רבא בתפרן אז מען דארף עס מאכן בתפרן ובאלכסון. זאגט רש"י כשהוא תופר בית מושבן צריך ליזהר שלא יקלקל ריבוע במשיכת חוט התפירה וצריך שיהיה להן אלכסון כהלכתו מרובע. לכאורה, נו, לכאורה וואס איז די קשיא? אה, פארקערט, לכאורה איז דאך דאס די זעלבע זאך, ניין? אמר רב פפא ניין, כ'קען זאגן מתניתין דעבידא כי המגיזה, עגולות כאגוז, דאס טויג נישט, אבער עגולה כביצה כעדשה דמי, בקיצור, כ'האב נאכנישט קיין ראיה אז די משנה גייט ווי די ברייתא, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, וואס זעט מען פון דא אז א מענטש איז בלינד, און איך אליינס ווייס נישט ווי צו גיין, אבער לאמיר כאטשיג זען אז א צווייטער זאל מיר לעכטיג מאכן, א צווייטער זאל מיר זאגן. ער איז א בלינדער. וואס האסטו צו האבן א פאקל? א צווייטער זאל מיר העלפן גיין. דאס איז די מעלה אז מען קומט צו א צדיק און מען האט א גוטע חבר און דער חבר געבט דיך א גוטע עצה. א מענטש קומט צו א צדיק דארף ער אויך האבן א גוטע חבר אליינס. אליינס, אסאך מאל א מענטש, אסאך מאל נישט יעדער איינער קען קען איבערנעמען פון רעבן, נישט יעדער איז מסוגל איבערצונעמען פון רעבן און וויסן ווי אזוי צו קאנעקטן מיט דעם, וואס צו טון מיט דעם, מען נעמט א חבר, א גוטע חבר וואס איז מחזק, זייער וויכטיג צו האבן גוטע חברים. איך בין בלינד, איך ווייס איך ווייס דאך נישט ווי אזוי עצה צו געבן, נעם איך א צווייטן זאל מיר העלפן. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא.